Hnub no yog vas thib 3 lub 7 hli ntuj xyoo 2021, tag kis ces yog July 4th nyob rau hauv Amelikas teb chaws lawm. Hais li ntawd rau nej sawv daws tau paub, ntawm no yog Grand Canyon National Park nyob rau lub state Arizona hauv teb chaws Amelikas. Ces lub Grand Canyon National Park nyob rau hauv state Arizona zoo li no. Tuaj sab hnub tuaj tuaj ces tuaj nres ntawm kuv nyob no, sab hnub poob ces tuaj nres rau sab puag tom California tuaj, sab qaum teb ces lawv hu sab east tuaj mus nres rau sab pem, ces sab nram qab teb nws tuaj sab San Diego tuaj nws tuaj nres rau sab qab teb. Lub Grand Canyon National Park nyob rau hauv state Arizona loj heev, nws muaj 300 mais ntev rau pem, nws muaj 300 mais dav rau sab hnub tuaj sab hnub poob. Yog li ntawd koj yuav tsis muaj peev xwm ncig thoob lub Grand Canyon National Park hauv state Arizona. Yog koj tuaj tsib hnub rau xya hnub xwb ces koj ncig tsis txhua, hais li ntawd na. Yuav siv sij hawm txog hli rau yav saud mas koj thiaj mam ncig txhua qee qho xwb. Lub Grand Canyon National Park nyob rau state Arizona loj heev, yog ib lub state park, yog ib lub chaw ua si loj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb. Neeg ntiaj teb thoob plaws 180 lub teb chaws vam meej nyob hauv ntiaj teb, ces yog paub lawm puav leej tuaj saib Grand Canyon National Park nyob rau state Arizona hauv no. Sab no yog sab hnub poob, nej twb pom lub hnub dai dhuam rau pem, qhov no yog sab hnub poob na. Ces sab no yog sab qaum teb lawm. Hais li ntawd rau nej, kuv yuav muab rub los kom ze me ntsis kom nej pom meej hais tias zoo li cas rau li cas. Sab no yog sab qaum teb, tus dej no nws nyob tob tob puag hauv ub na. Qhov no lawm hauv yuav muaj thaj tsam li ntawm 6 kilomev 7 kilomev ntawd. Tiam sis yog hais mais yog nyob thaj tsam li 3 mais qhov no hauv. Ces tus dej ntws li no puag hauv xwb. Yog cov kwj ha to tog tob tob zoo li no na. No yog sab hnub tuaj hauv Grand Canyon National Park hauv state Arizona, teb chaws Amelikas os. Ncig tsis thoob li, hais li ntawd na. Ces rhiab dab muag heev li, qhov no hauv tob heev, paj mam 2 kilomev qhov no hauv na. Qhov no hauv paj mam li 2 kilomev, paj mam yog li 1 mais, 1 mais qhov no rau hauv na. Tob kawg nkaus li, hais li ntawd. Cov tsag zeb tsag tsua no yog nws plam nws pob ces koj yeej nyob tsis tau hlo li, koj twb tsis pom ib qho dab tsi ua tshuaj li na. Hais li ntawd rau nej sawv daws, nws yog ib qho chaw thoob thiaj hauv neeg ntiaj teb tag nrho hauv lub ntiaj teb no tuaj rau qhov no. Thaum koj tuaj txog tom chaw ces nws muaj ib lub rooj vag koj yuav tau them nyiaj tod. Yog koj yog thab hav no ces lawv pub koj dawb tuaj dawb rau hauv no li ib xyoos ntawd. Ho yog koj yog lwm yam neeg laus muaj txiaj ntsim no ces koj tuaj hauv no koj kuj yuav tau daim ticket free thiab. Tiam sis cov neeg laj neeg kam tha ma das li peb sawv daws nyob lub teb chaws Amelikas ces tuaj hauv no koj tau them ib lub tsheb no yog 35 dollar. Koj yog nyob tsib leeg rau leej hauv lub tsheb los yeej tau, tab sis ib lub tsheb yog 35 dollar. 35 dollar no lawv pub koj tuaj ncig xya hnub hauv lub Grand Canyon National Park hauv state Arizona hauv Amelikas teb xwb. Xya hnub 35 dollar kuj tsis kim, tab sis xya hnub koj ncig tsis txhua. Hais li ntawd rau nej na, cov no puav leej yog peb cov neeg nyob rau hauv teb chaws Amelikas no tuaj, ib nrab kuj yog neeg tuaj txawv teb chaws tuaj rau hauv no. Hais li ntawd lawv tso cai txhua tus neeg tuaj rau hauv no, hais li ntawd rau nej na. Yog nej pom kuv daim yeeb yaj kiab ntawm Grand Canyon National Park nyob rau state Arizona hauv teb chaws Amelikas lawm, nco ntsoov Canada, Fab Kis, Askiv, Yelamas, Nplog, Thaib, Nyab Laj, Australia, New Zealand, nej yuav tau tuaj saib lub park no thiaj tsim nyog nej tej nyiaj txiag uas nej khwv ntawd. Hais li ntawd rau nej, sab uas rov tim kuv yees no yog sab qaum teb lawm. Yuav rov qab ncig rau sab qab teb yog sab xis nram kuv rov nram no. Ces sab nram no yuav ncig los mus li no na yog sab hnub tuaj lawm os. Ces nws yog sab hnub tuaj hauv Grand Canyon National Park. Ces npas no mus li no ces qhov no rau tim yog lub roob loj loj siab siab mus rau sab qab teb, yog mus rau sab San Diego rau nram ub lawm. Sab tom no ces yog yuav ncig rov qab los rau sab hnub poob. Sab hnub poob xws li lub hnub twb daim dua tim npoo ntuj, tsam no nws yog sij hawm 6 moos tawm. Sab ntawm lub hnub poob no tod ces mus li 600 mais, thaj tsam 800 kilomev qhov no tod ces mus txog hiav txwv lawm na. Hais li ntawd rau nej. Lub hnub tab tom daim dua npoo ntuj li no. You can see the Colorado River. Loj thiab dav kawg nkaus, vim los lawm ntau pua lab xyoo hauv lub ntiaj teb, ces yog li no qhov no thiaj pob tag li no. Tus dej uas loj loj puag hauv no mas loj ntsuab xiab xwb. Kuv yuav qhia rau nej hais tias yog ntws qhov twg los thiab lawv muab lub npe tis hu li cas rau nej sawv daws tau paub na. Kuv mam muab rub los kom ze tsawv rau nej os. Tus loj loj ntsuab ntsuab ntawm no yog ntws Colorado los, lawv hu ua Colorado River. Nws yog tus dej Colorado. Tab sis cov toj roob hauv pes no mas yaig deb heev li lawm. Yog nws ntws nws pes tsawg pua lab xyoo hauv lub ntiaj teb lawm, ces thiaj zoo li no. Los los nag thiab ces tej toj roob hauv pes no ib xyoos pob li ib nti, ib xyoos pob li ib nti, ces thaj tsam pua lab xyoo dhau los lawm, ces qhov no thiaj li qawj tob mus npaum li no rau hauv no lawm. Hais li ntawd rau nej sawv daws, yog tau pom tau paub daim yeeb yaj kiab no nco ntsoov tuaj saib Grand Canyon National Park nyob rau state Arizona hauv teb chaws Amelikas hais li ntawd na. Tej phab tsua zoo li no na, txaus ntshai kawg nkaus li hais li ntawd. Es nyob zoo peb mam sib ntsib rau lwm daim hais li ntawd na. Happy July 4th for everybody.